Sretna sam, naravno, to je divna stvar, velika stvar, pogotovo kada što dolazi iz našeg udruženja, od kolega, to je onda nekako satisfakcija kada znate da se kolegama, ljudima iz struke sviđa vaš rad. Mala baš nije htjela krenuti. Ko da je ne znaš. Dobiva automatski neko međunarodno prepoznavanje, odnosno to sad objave ove neke naše stručni magazini i film na neki način biva u fokusu. Mary, ja stvarno želim da ti pomognem. Kad dolazite iz ovako male zemlje, onda nije baš tako jednostavno da uđete ni na shortlist, a kamoli da uđete u same nominacije, što je recimo Jasmila uspjela sa svojim filmom. To je veoma teško i vrlo rijetko se dogodi tako malim kinematografijama da uđu s nekim malim filmom kakva je Balada, ali nikad se ne zna. Neće ovo Mary moći ovako. A šta da radi? Ne znam, sine. Ne znam, udaj se. Ja sam članica Američke akademije i glasam svake godine, cijeli januar provedem gledajući filmove da bih mogla da glasam. I drago mi je kad znam da će i drugi članovi i članice vidjeti moje ime i moj film na tim listama, jer stvarno dosta ljudi pogleda te filmove, kolega širom svijeta, tako da je to, mislim, stvarno mi je drago.